Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe, like dan komennya. Hari ini kita akan menceritakan mengenal putra putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ahli sejarah dan ahli hadis telah sepakat bahawa putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seluruhnya berjumlah 4 orang. Yang pertama Zainab radhiyallahu anha, yang kedua Ruqayyah radhiyallahu anha, dan ketiga Ummu Kulsum radhiyallahu anha, dan yang keempat Fatimah radhiyallahu anha. Tetapi ada perbezaan pendapat mengenai jumlah putera beliau sallallahu alaihi wasallam, kerana mereka meninggal dunia ketika berusia balita. Selain kerana hal itu, bangsa Arab ketika itu belum begitu peduli terhadap sejarah seperti kita pada zaman sekarang ini. Tetapi pada umumnya menurut riwayat yang terkenal menyebutkan bahawa Rasulullah SAW mempunyai 3 orang putera, iaitu Qasim radhiyallahu anhu, Abdullah radhiyallahu anhu, dan Ibrahim radhiyallahu anhu. Sebagian meriwayatkan bahawa putera beliau sallallahu alaihi wasallam yang keempat dan kelima adalah Tayyib radhiyallahu anhu dan Tahir radhiyallahu anhu. Tetapi ada yang mengatakan bahawa Tayyib radhiyallahu anhu dan Tahir radhiyallahu anhu adalah nama satu orang. Sebagian riwayat mengatakan bahawa Tayyib radhiyallahu anhu dan Tahir radhiyallahu anhu adalah nama lain dari Abdullah radhiyallahu anhu. Jadi Rasulullah SAW hanya mempunyai 3 orang anak lelaki saja. Pada riwayat yang lain menyebutkan bahawa selain itu masih ada 2 orang anak lelaki, yaitu Mutayyib radhiyallahu anhu dan Mutahhir radhiyallahu anhu. Mereka mengatakan bahawa Mutayyib radhiyallahu anhu lahir bersama Tayyib radhiyallahu anhu, dan Mutahhir radhiyallahu anhu lahir bersama Tahir radhiyallahu anhu, sehingga jumlah putra Rasulullah SAW ada 7 orang. Akan tetapi riwayat yang benar adalah yang menyebutkan bahawa putra Rasulullah SAW berjumlah 3 orang. Ketiga orang putra itu lahir dari Khadijah radhiyallahu anha, kecuali Ibrahim radhiyallahu anhu. Yang pertama lahir adalah Qasim radhiyallahu anhu. Ada perbezaan pendapat apakah Qasim radhiyallahu anhu lebih tua dari Zainab radhiyallahu anha ataukah lebih muda. Qasim radhiyallahu anhu meninggal ketika masih berusia 2 tahun. Tetapi ada yang menulis lebih dari itu ataupun kurang. Putra Rasulullah SAW yang kedua adalah Abdullah radhiyallahu anhu, yang lahir setelah beliau diangkat menjadi Rasulullah. Abdullah radhiyallahu anhu ini disebut juga sebagai Tayyib radhiyallahu anhu atau Tahir radhiyallahu anhu. Dia juga meninggal ketika masih anak-anak. Meninggalnya Tayyib radhiyallahu anhu dan Tahir radhiyallahu anhu membuat orang-orang kafir merasa gembira bahawa keturunan Rasulullah SAW telah terputus mengenai hal ini. Allah SWT berfirman, Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya kami telah memberi kamu nikmat yang banyak, oleh kerana itu dirikan solat dan berkorbanlah. Sesungguhnya orang yang membenci kamu dialah yang terputus. Quran surah Al-Kautsar ayat 1-3. Orang-orang kafir itu mengatakan bahawa apabila keturunan Rasulullah SAW terputus, maka nama dan tugas beliau yang suci itu akan terputus juga. Tapi kenyataannya nama Rasulullah SAW tetap harum walaupun beliau hidup 15 abad yang silam. Putra Rasulullah SAW yang ketiga adalah Ibrahim radhiyallahu anhu. Dia lahir setelah Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, tepatnya bulan Zulhijjah tahun 8 Hijriah. Ibrahim adalah putra beliau yang lahir dari Maria Al-Qibtiyah radhiyallahu anhu, yang merupakan bekas hamba sahaya Rasulullah SAW. Ibrahim radhiyallahu anhu adalah putra beliau yang terakhir. 7 hari setelah kelahiran Ibrahim radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW melaksanakan akikah dengan menyembelih 2 ekor kambing dan mencukur rambutnya, kemudian ditanam dan bersedekah perak sebesar rambut yang dipotong. Yang mencukur rambut Ibrahim radhiyallahu anhu adalah Abu Hidi Bayadi radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda, "Aku namakan anak aku sama dengan nama kakeknya, yaitu Ibrahim AS.
Ibrahim radhiyallahu anhu meninggal dunia pada bulan Rabiul Awal tahun 10 Hijriah ketika berusia 16 bulan. Sebagian riwayat mengatakan bahawa Ibrahim radhiyallahu anhu meninggal dunia pada usia 18 bulan. Rasulullah SAW bersabda, di surga nanti Ibrahim akan melayani aku dengan membawakan minuman susu. Dan sekarang kita mengenal dengan putri-putri Rasulullah SAW. Yang pertama, Zainab radhiyallahu anha adalah putri Rasulullah SAW yang pertama. Zainab radhiyallahu anha lahir 5 tahun setelah Rasulullah SAW menikah dengan Khadijah radhiyallahu anha, yaitu ketika berusia 30 tahun. Zainab radhiyallahu anha tumbuh dengan pengawasan kedua orang tuanya hingga dewasa. Kemudian memeluk Islam dan menikah dengan saudara sepupunya yang bernama Abul As bin Rabi'. Kerana orang-orang musyrik telah bertindak sewenang-wenang kepada mereka, akhirnya dia berhijrah setelah perang Badar. Kerana ulah mereka itu, Zainab radhiyallahu anha terluka parah yang kisahnya telah dipaparkan pada bab 10. Lukanya itu terus diderita hingga tahun 8 Hijriah dan akhirnya meninggal pada tahun itu juga. Suaminya datang ke Madinah pada tahun 6 sampai 7 Hijriah, kemudian memeluk Islam. Dari pernikahan tersebut ia memperoleh 2 orang anak, seorang putra dan seorang putri. Yang putra bernama Ali radhiyallahu anhu. Dia meninggal dunia setelah ibunya wafat saat hampir dewasa. Ketika itu Rasulullah SAW masih hidup. Diceritakan ketika Futuh Makkah, Ali radhiyallahu anhu ikut duduk di atas unta yang ditunggangi Rasulullah SAW. Inilah Ali radhiyallahu anhu, cucu Rasulullah SAW. Sedangkan putri Zainab radhiyallahu anha adalah Umammah radhiyallahu anha. Kita sering mendengar bahawa ketika Rasulullah SAW sedang sujud, maka Umammah radhiyallahu anha ini naik ke atas punggung Rasulullah SAW. Umammah radhiyallahu anha ini masih terus hidup sampai Rasulullah SAW wafat. Setelah bibinya iaitu Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah SAW, isteri Ali radhiyallahu anhu meninggal dunia, maka Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu menikahi Umammah radhiyallahu anha. Tetapi dari pernikahannya itu dia tidak memperoleh keturunan. Setelah Ali radhiyallahu anhu meninggal dunia, dia menikah lagi dengan Mughirah bin Naufal radhiyallahu anhu dan dikaruniai seorang anak yang bernama Yahya radhiyallahu anhu. Para ahli sejarah berbeza pendapat mengenai Yahya ini. Diriwayatkan bahawa ketika Fatimah radhiyallahu anha hampir meninggal dunia, dia berpesan agar suaminya Ali radhiyallahu anhu menikah dengan keponakannya yang bernama Umammah radhiyallahu anha. Umammah radhiyallahu anha meninggal dunia pada tahun 50 Hijriah. Alhamdulillah, itu kisah tentang putra-putri Rasulullah SAW. Ini kisah yang pertama. Nanti kita lanjutkan dengan konten berikutnya. Kita tutup dengan doa. Subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.